Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, хӀокху хьадисехь: «اقرؤوا سورة البقرة في بيوتكم فإن الشيطان لا يدخل بيتا يقرأ فيه سورة البقرة». Шайн чохь, шайн хӀусамашкахь Суратул-Бакъара доьшийлаш боккъала, шайтӀа ла ядхулу, цӀа чу доьдуш ма дац иза, хӀусам чу доьдуш дац хьуна иза, шена чохь Суратул-Бакъара доьшуш йолу чоьнаш керта доьдуш дац хьуна иза. Амма наха деш долу хӀума иза, масала, цхьана гӀирс, телефон гӀирс хуьлийла иза, я вуьшта кхин йолуш йолу хӀуманца хьалаттина и доьшуш далахь, иза хӀокху хьадисана бухе воьдуш вац боху Ӏеламнаха, хӀунда аьлча и хьан телефон тӀехь и доьшуш волу и къари а, и Къуръана, и цо ният дац-кх цунна, хьалатина ахьа йина йолуш йолу запись ю иза. Амма важа ша вахьа хин Къуръан хьаэцна ният дина Аллахьан герга ваха, Аллахьан герга а воьдуш Ӏибадат ду иза шеко йоцуш. Цо деш санна асар хир яц цунна боху. Валлаху аӀлам.